Pernahkah kamu merasakan gerak dalam diam saat jemarimu bergerak tapi bukan kehendakmu yang bekerja? Saat langkah kakimu tapi bukan nafsumu yang mengendalikannya? Ada getar sunyi di sebalik setiap tarikan nafasmu yang jika kamu dengarkan ia berbisik, aku bukanlah aku aku adalah dia yang menjadikan aku. Ini bukan cerita tentang bagaimana kamu mencari Tuhan, tetapi tentang bagaimana Tuhan menjadikan gerak gerikmu sebagai cermin dari geraknya yang abadi. Insya Allah, apa yang akan saya sampaikan ini menjadi selaras dalam gerak dan diamu. Bismillahirrahmanirrahim, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, sang sejati, sebuah pertanyaan yang terdengar sederhana: siapa yang sesungguhnya menggerakkan tanganmu saat kamu menulis? Pikiranmu serentak akan menjawab, "Tentu, aku sendiri." Tapi coba kita renungkan, ketika kamu lapar, siapakah yang menggerakkan rasamu itu? Ketika kamu mencintai, dari manakah sumber getaran di dalam hatimu? Apakah kamu yang mencipta detak jantungmu, ataukah kamu hanya penumpang dalam tubuh yang telah diaturnya dengan begitu sempurna? Ilmu makrifat telah mengajarkan Laisafi al kanati illahu Tidak ada dalam semesta ini kecuali dia Tak bisa dipungkiri Bahwa selama ini Kita merasa diri kita ada Padahal sejatinya yang ada Hanyalah keberadaannya Seperti bayangan yang mengira dirinya terpisah dari cahaya. Padahal gerakmu, nafasmu, bahkan segala keinginanmu, semuanya adalah manifestasi dari asma dan sifatnya. Kamu mengira sedang berjalan menujunya, padahal dialah yang telah berjalan di dalam dirimu, seperti sungai yang mengalir di lautan. Sungai itu tak perlu berusaha, karena lautlah yang menariknya. Dengan hukum yang telah ditetapkan olehnya, sunnatullah. Lalu, bagaimana mungkin gerak manusia bisa menyatu dengan gerak ilahi? Disinilah jalan ilmu makrifat meminta kita untuk mati sebelum mati, bukan mati fisik, tetapi matinya sang aku yang selalu merasa memiliki kekuatan, kepandaian dan kehendak. Seperti sebatang pena, ia menulis dengan indah bukan karena kehebatannya sendiri, tetapi karena ada tangan penulis yang menggerakkannya. Pena itu bahkan tidak tahu apa yang akan ditulisnya. Ia bisa hanya pasrah. kosong sekaligus penuh makna. Inilah hakikat tawakal yang sesungguhnya menjadi pena di tangan Sang Maha Pencipta. Seperti Syekh Al-Halaj yang berseru Anna Al-Haq, akulah kebenaran. Banyak yang menyangka ia sombong, padahal itu adalah cerita jiwa yang telah larut di dalam kemaha Saat gelas pecah dan airnya menyatu dengan samudra, bisakah kamu membedakannya? Mana air dan mana lautan? Dan Al-Halaj telah menjadi cermin yang memantulkan cahaya Al-Haq. Tapi ingat, jalan ini bukan tentang menjadi Superman yang sakti. Ini tentang menjadi noting kehampaan yang justru dipenuhi oleh kehadiran, seperti ruang kosong yang ada di hadapan kita sekarang ini, yang membuatnya sangat berguna. Sebab, dengannya segala sesuatu dapat mengambil tempat di dalamnya, termasuk diri kita ini, lalu bagaimana menerapkan ini dalam kehidupan sehari-hari. Apakah kita harus meninggalkan dunia, menyepi di gua, atau terus-menerus berzikir? Tidak, justru disinilah keindahannya. Ketika kamu menyuap nasi ke mulut anakmu, itu adalah gerak Allah yang sedang memberi rizkinya. Saat kamu menenangkan teman yang sedang bersedih. Itu pun adalah gerak Allah yang sedang mengasihi makhluknya. Bahkan ketika kamu marah, ternyata ada energi ilahi di sana. Asalkan kamu tidak mengklaim bahwa kemarahan itu sebagai milikmu. Seperti seorang petani yang menanam benih, ia paham bahwa ia hanya bisa menggali tanah dan menyeraminya tetapi bukan dia yang menumbuhkannya. Begitu pula dengan hidup kita. Bekerjalah seolah-olah kamu bertanggung jawab atas segalanya. Tapi yakinlah bahwa yang menentukan hasil akhirnya bukanlah dirimu. Inilah makna sabda baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bekerjalah untuk duniamu, seolah-olah kamu hidup selamanya, dan beramallah untuk akhiratmu, seolah-olah kamu mati besok. Dua kutub ini hanya bisa menyatu jika kamu melihat keduanya sebagai gerak tunggal dari Yang Maha Menggerakkan, seperti dikisahkan pada suatu hari. Ibrahim bin Adam ditanya muridnya, "Wahai guru, mengapa doaku tak juga dikabulkan?" Ia menjawab, "Karena dirimu belum mati." Bagaimana mematikannya? Tanya sang murid kembali. Ibrahim bin Adam berkata, "Makan sebelum lapar, dan berhentilah sebelum kenyang." Tidur saat perlu dan bangun sebelum lena. Bicaralah hanya yang perlu, lalu diamlah. Dan dalam diammu itu, dengarlah suara yang bukan suaramu. Atau seperti kisah Robiah al-Adawiyah yang berlari dengan obor di satu tangan dan gayung di tangan yang lain. Saat ditanya, ia menjawab, aku ingin membakar surga dan memadamkan neraka. Agar manusia menyembahnya bukan karena takut neraka atau berharap surganya, tapi karena cinta. Inilah gerak yang telah menjadi gerak Allah, cinta tanpa syarat, ibadah tanpa tawar-menawar lagi. Dan bagi yang ingin melatihnya, mari kita coba tiga langkah sederhana: pertama, mengenali sang penggerak dalam setiap aksi sebelum bertindak, diamkan terlebih dahulu. Kemudian tanyakan, atas nama siapa aku melakukannya? Jika jawabannya untuk egoku, tarik nafas dalam-dalam dan lepaskan. Jika untuknya, lanjutkan dengan keyakinan. Kedua, mematikan klaim kepemilikan. Setiap kali kamu merasa bangga atas pencapaian, ucapkan di dalam hatimu la hawla wala kuwata illa billahil alihil azim tiada daya dan upaya kecuali pertolongan Allah ini adalah rem untuk egoisme ketiga membaca tata tangan ilahi dalam setiap peristiwa saat senang ucapkanlah syukur saat susah Bertanyalah, apa yang ingin kamu ajarkan melalui ini, saudaraku sang sejati? Pada akhirnya, inilah hakikat hidup yang sesungguhnya: kita tidak pernah benar-benar bergerak, kita hanya diam di dalam geraknya, seperti dedaunan yang tertiup angin, anginnya yang bergerak, daunnya hanya pasrah. Tapi dalam kepasrahan itu terkandung tarian yang sangat mempesona. Jadi jika hari ini kamu masih merasa jauh, ingatlah bahwa jarak antara dirimu dan Allah hanyalah ilusi akuan dirimu. Hancurkan cermin yang memantulkan bayanganmu, maka yang tersisa hanyalah wajahnya yang abadi. Dan kini, coba kamu tanya lagi pada dirimu. Siapa yang sedang membaca dan yang mendengar isi video ini? Siapa yang sedang bernafas? Siapa yang sedang memahami setiap kata-katanya? Gerakmu adalah geraknya. La tataharroku zahratun illa biiznillah. Sekarang, sudahkah kamu menyadarinya. Demikianlah, mudah-mudahan video ini bermanfaat dunia dan akhirat. Akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.